Berarti lôn barangkaho yue, aneuk ngon ayah lôn. Jadi, sigohlom tapeugah, tapeugah saboh komedi, lôn lakèe sidroe teuk abang nyoe ukeue tiga, bang. Nyoe. Ha. Nyoe, nyoe lebih nyoe keu pura-pura, hana konyong laju. Ha. Ka. Jeuet, kasih. Jadi, meunoe, kamoe nyoe grup dari Saban Lawak. Ha? Jadi, untuk acara nyoe, lôn nyang pimpin dan lôn nyang peuran. Nyang bak ureueng nyoe enteuk mungken geujak ayue mantong. Lôn peugah lé nyang geuteupeue yue, bak enteuk hana geuteupeue yue. Peue nyang lôn yue, lôn nyang peugah jinoe, lôn ceurita jinoe, maka droeneuh neupeubuet. Pertanyaannya, lôn sidroe ayah. Kan? Lôn sidroe ayah. Sementara nyoe aneuk lôn nyang dilée. Dan nyoe aneuk lôn nyang phôn lé barang. Jadi, ha, aneuk lôn nyoe nyang dilée, di jih hana meurugoe. Dan aneuk nyoe pih hana meurugoe. Meunyoe lôn teupeue bak masyarakat, bak ureueng droeneuh, aneuk lôn pih meurugoe, lôn teupeue, lôn tak-tak. Nyan lôn teupeue, gohlom lôn eu. Meunyoe lôn eu kiban? Lé lôn tak-tak, lôn tak-tak, lôn jroh lôn nyang bak ureueng. Tapi bak saboh uroe, bila lôn jok péng bak aneuk gadéh. Padahai lôn meunoe konsep dasar, lôn deungoe bak gob, na ipeurugoe lôn, lôn tek-tek. Nyoe jinoe péng lôn, lôn jok bak aneuk lôn nyang peurtama, lôn yue bloe rukok keu aneuk lôn nyang keuteulheueh nyoe. Nyan jawaban jih, jeuet nyan, hana neupeugah. Meunyo hana neupeugah, jadi es beragi. Meunyo jeuet neupeugah, assalamualaikum. Ya. Kiban? Hana, hana icah pikiran. Pat na, ahli komedi. Ha. Jadi, ice breaking berarti meunyoe lôn peumeran di anjir, ka keuh lôn cerita meunan. Jadi, bak saboh uroe, jadeh geubloe rukok. Padahai bunoe hanjeuet, hanjeuet geupiep rukok. Meunyoe geupulông po, lôn tek-tek droe. Nah. Jadi, bak saboh uroe lôn jok péng nyang pat na rukok. Deungon cara jih jawaban peurtanyaan meunoe-meunoe peurtanyaan jawaban. Deungon meunoe, beda nampak jawaban. Jadi, bak saboh uroe. Pak Keuchik, interupsi, Pak Keuchik. Apa ya? Seulayak jih kan? Bahasa Indonesia. Aceh, bahasa Indonesia karena kawan-kawan. Kali lôn peugah meunoe konsep dasar. Komedi Aceh. Komedi Aceh hana peugah bahasa Indonesia. Jadi, nyang na jeuet bahasa Aceh, tolong didampingi orang yang warga negara Indonesia, ya. Ka beureh, keempat, ya? Jom pergi aja, Bang, lagi, Bang. Ya. Jadi, meunoe jawaban jih. Jawaban jih, pakon ilôn lôn jok péng bak aneuk nyang dilée, lôn jok péng bak aneuk nyang tuha selaku kepala barai, ulèe barai. Yue bloe rukok keu aneuk nyang dilée. Padahai meunoe hanjeuet. Meunoe cerita jih, jawaban. Di gobnyan rupa jih carông makai peulandok baju. Nyang aneuk nyang dilée nyoe. Mai peulandok baju. Di gobnyan hawa that-that kok. Kiban cara lôn, ayah lôn bèk geudot beumeuteumé piep kok. Jadi, bak saboh uroe geuduek bak keudè meuceurita di ureueng nyang peurunoe. Geuwoe u rumoh meugeupeulaku teuk hal nyang geuceurita nyan. Ban geuwoe u rumoh, geuduek jih keu ayah. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Aisyah, balek, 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 balek." Hantom pernah balek, balek. Jangankan geubalek-balek, kamoe Aisyah, jangan aneuk nyoe hantom pernah ngon lôn. Peulaku ayah. Malah meunoe peulikeue-peulikeue ayah até geuwoe. Tapi bak saboh uroe, ban geuwoe, "Ayah, assalamualaikum." Geubalek jaroe keunoe, geubalek jaroe, geupeuluk ulôn macam cara. Hireuen sidroe ayah, lôn hireuen, lôn pakon aneuk lôn, buka depresi. Rupa-rupa ikan nyan. Geupeugah saboh akting geuh nyan, karena hawa rukok. Kan teuk idong judul Jin Hawa Rukok. Nah? Cit na warkop. Jadi, meunyoe ka ipeudeuh judul bak layar televisi, berarti ka Melayu. Ha, ka Melayu. Jadi, ban geuwoe di gobnyan, lé geubalek-balek jaroe, jadi ka geumaklum lé sidroe ayah. Lôn ka lôn maklum, berarti aneuk lôn na kelainan, hai laén that. Jadi, meugeupeudat, dat, dat, dat. Geukheun lé ayah. "Hai nyak, pakon, pakon, pakon?" Meutamah brat ju, jong pun meurubah teuk. Iron cit meurubah ju. Meurubah ju. Ai, meunyoe mana nama jadi dah. Jadi teori sambil praktek, jadi dah. Meunyoe droe selaku yah neutem-neutem, lôn peurubah. Hana deungoe jih, kan? Bukan deungoe aja dari rumah jih. Ka geupeudat droe, bung ka rubah droe. Sehingga watèe rubah, 2 menit kemudian dia bangun. Bangun. Budak geupeugah jawaban keu teupeu keu yah. Ikeu dong, hana dam bacut. Hana dam deungon keu deungon jih. Lôn dari Meulaboh. Dari Meulaboh, ya. Lôn dari Meulaboh. Cukup trép ka lôn keudok-keudok badan nyoe. Itu nyoe beutôi droe ni. Man ketika ureueng geupeugah, nyoe badan nyoe, jasad nyoe cukup trép ka lôn keudok-keudok. Nyan, nyoe tabayang ngon logika dia. Peue droe jih nyoe, peue na ureueng laén nyang keunong tuboh jih. Ureueng laén kan? Pasti ada jin di dalam tubuhnya. Jadi, cukup trép ka lôn keudok-keudok tuboh nyoe, lôn dari Meulaboh. Mutu-mutu laén, mutu Tuhan nyan. Keu ni lôn laku ya. Oh, mantap, awak that nyang keu jameun jén lah. Di gampông lom, jadi latih, di kategori latih, babah na meuri. Ha? Habéh nyang ka lewat kira pukul. Itu, oh. Ilôn na, meunyoe hana neubi lôn rukok, maka han teubiet lam tuboh aneuk droeneuh. Jadi, oh, dia, meuyah, oh, dia. Tapi ya, dia betul, hana teubiet rukok. Tapi uroe raya ukeue, uroe raya ukeue lom hana teubiet-teubiet, bèk ya deh. Iji beuraba kira teupeu trok lam gampông ya kan, aneuk dia bengong. Ha, kan? Jadi, ha, pike kiban cara. Meunyoe cit, ka keuh meunan. Ah, bang, keunoe tajak, eh? Eh, tajak aju droeneuh. Tajak siat bak keudè Bang Mir, tadong rukok. Rukok talakèe Gudang Garam. Gudang Garam rupa jih. Ah, rupa jih salah lakèe PDJ nyan. Ini lakèe nang tu balot lama ai. Aku jemput. Neujak bak keudè Bang Mir, neubloe rukok 1 gram. Dua bak. Awai that-that nyan, nyan item teubiet jih na tuboh. Malèe nyan, di apa itu? Rumoh-rumoh itu. Neuteuôt göt. Göt, ya. Oh, ya. Angkat kok. Ha? Kan neupuwoe, neupuwoe kok. Oh, enggak, ayo ni enggak, ayo bobo. Enggak. Enggak, enggak. Ha. Nyang pat rukok tapi, dia tateubiet, lôn mohon tateubiet lah, buktinya lôn tampi hana, meudarat ka kamoe han deungon malam, apalagi hana ureueng inong, oh, tapi. Tapi, baby. Jadi, oh, bai kali rupiah dua bak, rupa jih, trok bak biôh deuh. Kan habéh trok bak puténg, tambah jih ka trok bak puténg ka bahaya. Ha? Ka trok bak puténg kok. Bak filter. Ha? Ah, bahaya. Jadi, geukheun. Nyoe lôn peuti tuboh rumoh keudeh. Bèk, bèk, nyak, bèk, bèk. Lôn geuti, bèk! Geuti, bèk! Dia di rumoh. Ai, teuma geupike bunoe jén lam tuboh. Sehingga iboh lah. Ketika iboh teuingat nyoe, keupeue bak lakèe dah, Gudang Garam meureuhang abah. Tapi tantu bacut dia dak lakèe menjadi ngawur, tak ada lagi. Nah. Uyoe buet dilakèe lom nibak deuh. Tanyoe ka hawa lôn ganggu balot mana, lôn woe gampông, teudeungoe peurjalanan, lôn jak, jak bloe lom. Nyan jak bloe nibak deuh. Jak, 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 jak. Ketika ka gak bloe, ka geupolong, ka geupiep. Ketika ka geupiep, ka geupiep. Ka geupiep. Sehingga óh lheueh geupiep-piep nyan, kiban cara meudoa peugah akting selanjutnya untuk melepaskan jin ada dalam tubuhnya. Karena droen ka meujén. Karena jén lam tuboh droen. Kiban cara akting, ujong buet meubeurubah droe. Berubah roh ke ni krek. Ada. Itu bijen parah baju dari bijen. Jadi dari bijen mukuak segala tu. Atau kulét, atau mim, dia sakét kan bijen dengan burung tu kan. Berat dah tadi. Jadi ketika kan, ya, rubah ke beudôh lom geukheun. Pura-pura penjaga roh. Istilah-istilah cit ka ada. Geukheun bak ayah. Hai, pakon lom? Pakon? Geujak bak aneuk. Hanya, gata masyurumuk dulu. Kesurupan gata hanya. Kesurupan gata depu hana. Hanya hana depu gata memang kesurupan tu. Ha, jadi putra lôn pelaku ayah dalam hal nyan. Meunoe hanya hai. Kali nyoe ka punya rukok. Ikeue lôn ka punya rukok, péng lôn jok, padahai droe ka hanjeuet ka punya rukok. Mana ya kalau punya rukok? Kan lagèe nyan kiban peugah teuma kaum dara. Nah, kan? Jadi, ujong buet kan ka sadar. Ikheun bak ayah. Hai ayah, peue nan depu. Uroe nyoe na, beuna depu lé droeneuh. Putra nyang pernah neutang bak lôn. Hai kutang ngon kubi piep rukok. Beuna péng nak jok, ijak bloe lé rukok, lôn piep dari keudroe, na kan deuh. Hai masyurumuk hai droe keu nyan, hai peunoh keumasukan. Pane keumasukan droe kupeugah, hawa rukok. Nya, ikheun jih krek. Lôn hai ayah hai memang kon jén hawa rukok. Lôn hawa rukok. Rupa jih droe keu jén gadungan. Nyoe lôn memang jén gadungan hawa rukok ayah. Meunyoe neupoh neutak, ma geutak lé. Pakon? Karena memang péng droe ya droe meunoe. Nah, ban. Mungkin nyan sekilas sagai. Nyang peureulèe kesimpulan dalam komedi nyoe meunoe. Karena nyoe hanjeuet peugah, apa nama itu? Gaya-gaya jih hanjeuet peugah ureueng nyoe. Jadi nyang peureulèe jok kesimpulan, ureueng Aceh jinoe, khusus jih. Ateueh nama nyang ka ipeugah haba laén nyang ka jén lam tuboh. Ibeudôh trijô. Geujak jak tumbô ka geupeugah ipeukeuneuk. Geupatéh laju. Padahai nyan ka bahkan tajak rumoh sakét tapeuriksa alergi juga. Kon alergi, alergi. Ha, alergi. Meunyoe tajak jak tumbô, ka ipeugah peukeuneuk. Ureueng Aceh cukup brat ka teupeungaruh deungon hai nyang geupatéh habéh-habéh. Ilôn lôn peugah teuseurah, lam forum ramé dak keunoe na lôn jigoe. Dukon bèk neupatéh. Bisa jadi peungeut Iblih lam syeuruga ka nyanyi neuk goda Adam, kan? Ya, kan? Apalagi ketika ureueng sidroe masyhur, ipeugah haba lé jih, "Lôn dari bulan, lôn dari buleuen, hawa nyoe, hawa jéh." Trok bak bodrin hawa ipeugah. Jih sama bodrin, kan? Tapi nyan beuteupeue dipeungeut nyan. Sama lagèe aneuk lôn nyoe ipeungeut, tapi lôn tidak mendurhakainya. Lôn teutap lôn anggap aneuk droe lôn nyoe, hana lôn anggap jih durhaka walaupun ka ipeungeut lôn. Tapi mudah-mudahan bèk lé mulang aneuk nyoe. Meunyoe mulang, dia adik durhaka. Demikianlah. Assalamualaikum.